اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ulawana no mlango waraka uonesa ye darsa ya djana, yaonesa nukta mbili. Nukta ya ndani nde hukumu yahe mndru tsuswali, randzi uka harantsi katsuswali, na pvo aparane shahada, au usiho naye swala, ye swala wakati yandzao, pvatsina udhuri, tsi ha djamaa, tsi ho wakati wahayo, sha ngutsoswali, basi, pvatsina ufanya muhimu wahe ila swala, pvatsina ufanya muhimu wahe ze nyakati zahayo. Riono ulawana neze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ya ukaya emndru uwo nguhukumulwa hukumu ya ukaya katsi Muislamu. Nguhukumulwa mahakama ya ukafiri. Iyo nde nukta ya handani raona. Nukta ya pvili, ya ukaya mndru uwo tsi ruhusiwa rimuwe. Ye udjo uremwa mbahindru hatolwa duniani. Imma hauremwa shonone, wa imma hauremwa mbahindru ikao ngedjo mtowa duniani, oka ola katsi harumwa le kungumanyo lahatru, no rikasi naye, hadjivuru, apvo mndru uwo ketsubidi yakaye oharumwa uhayati wahatru, yatsidjo djaha djaha dhuru wandru wadjine, wa mndru. Yo nde hikima yawo. Ndo kaye kange ngena mo, ngena si, apvo ngudjo vura wandru wadjine. Ngudjo vura wana, ngudjo vura wadjuhu, ngudjo vura majirani, ngudjo vura haina mndru atsoshinda. Ike sababu owandru warudi wadanganyihe na ila ndziya ikao ndo wandru wa. Apvo wadjau, zi aya zionesa, zi hadithi za Mtrume zionesa, nano djimlifu ya maulama, wontsi pia wafikiana he namna iyo, na nze maswahaba, nze matabiina, nze atadiri waswili, wanazioni, oho wakati rilo. Baada raona ye hukuma ya hula kuswali, nunga kwa yendasi, ufungo tumu, au kutoa zaka, au kuheji. هم جزر القمر. Ye ibada ya swala, ikantsi, au ipvangwa na ndrongoo zindji. Ka ipvangwa na sharuti. Ipvangwa na nguzo. Ipvangwa na sunna. Ulawana neze sunna, ngapvo sunna ikao zi hamoni mwe swala, ngapvo sunna ikao zoka pvondze mwe swala. Kabla ya mdjiya ze nguzo neze sunna, ngoni sahau yukaya mwengoni mwe zikamilishao ye ibada ya swala, ndeze sharti zahayo. Ndo mndru utekeleza ze sharti zahayo. Ndeze sharti zahe swala, nazioni mazioni sahabu. Yaani mndru ake Muislamu, mndru yapare mahizi, au yabalighi, yake na akili, yatike mdjufumo, yake mutwaharifu. ndjiyo harumwa ze sunna zilazimu yo mndru yazifanye kabla ya undjiya ho swalani. Ngapvo sunna zo swalani, ngazifanyao, ngapvo sunna za khariji yahe swala, ngaridjo uonesa mwengoni mwa izo ze sunna ibidi yo mndru azifanye, yo sunna. Na mana sunna zitsi ndrongoo za lazima uzifanye. Eka kudjazifanya tsukao, ye ibada yaho imenyeha. Ila baadhwi za sunan zilio harumwa ye swala zidjo uonesiha. Sha zinu ikao, ngazikao sababu ye ibada ikana thawabu zindji, ye ibada indjisa, ye ibada ikana na thamani, usoni mwa uifanya. Ze sunna izo, ze yinyo al-adhan wal-iqama. Ni adhana no ukimu. Yo mwengoni mwa ze sunna zahe swala. Zilio hondze mwe swala, kabla hondjiyo swala. Na ho wadhini, unu mdjuza wanu, yoka wakati udja. Kwene mndru katsoshinda adhini kwa wakati, au katsina lera, au katsoshinda yapvimisa, yalokaya mndru wakati wahe swala fulani. Epveke ula udjuha mdzima ya wadhini, mwengoni mwa ze sunna zahe swala. Nizo ngizo na fadhila nkuu ho wadhini. Ngaridjo uonesa ze fadhila zahe adhana no wadhini. Pvawalidi hadisi zindji zahe adhana no ukimu, zionesao ze fadhila za wadhini. Ngaridjo urenga hadisi ndraru basi. Hadisi ya handani yarengwa ni sahaba udjulihaniwa Aba Huraira radhiyallahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Mze Aba Huraira hamba ukaya Mtrume harambiya ukaya: لو يعلم الناس ما في الأذان والصف الأول. Enge wanadamu wadjuwao ze fadhila zilo harumwa ye adhana, ho wadhini, ne ze fadhila zilio harumwa ye safu ya mwando, harumwa ho swali. ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه. Kwadjaula taratibu yo mndru ka mndru ya wadhini, au wadjihundra harumwa ye safu ya handa, tsi mpaka walikuriya. لاستهموا, wadjo rakuriya ndo bora ni mndru ya wadhini, au yake harumwa ye safu ya mwando. Yaani zina fadhila zahe adhana. Enge wanu wadjuwa ze fadhila zahayo, ridjenda mbiyo hena mndru yadje ya wadhini, ridjihundre sontsi piya ngasi pvadzima. Ye wadhini ndo, rirekuriya lizingare mdzima. Ukakenda ukiri sontsi piya ritso wadhini. Sha ladhima mdzima ya wadhini. Basi nge ngaridjuwa ze thawabu zilio, ridjo djuna sontsi piya ni mdru ya wadhini, rike harumwa mashindano, riwafikiane, rirekuriya. Eka kapvatsi mndru izo kaya, haina mndru mdru ya wadhini, ridjune sontsi piya pvadzima, basi wadjo warakuriya, waradhi mdzima ya wadhini. Hawa ni mndru ano na pupa ya utsaha, yadje ya wadhini. Nenge ngaridjuwao ze fadhila zilio harumwa ye safu ya mwando, harumwa ho swali. Ridjenda mbiyo sontsi piya, haina mndru yadje ye safu ya mwando. Sha ridjo djuna karidjo pvira sontsi piya, ezwe fanya. Wandru wadjo rakuriya, wadjo ka wende trendo, wende yadje ya pvili, wende ya raru. Hata hena mna iyo, sha hata ndjema babi tsi hinu, o windji wahatru katsudjuwa ze fadhila zahe adhana, o windji wahatru katsudjuwa ze fadhila zahe safu ya mwando. Kwa ngaridjihundrao msihirini rikantsi, ngarandzo riwadhini, na ngarandzo rikimu, haina mndru uzura kundjaya, kutende, kubembe beyi, yaani hama, hangu wabe wao. Badala uka sontsi piya ridjihundre safu ya mwando idjaya. Uwabakisha kentsi ya pvili idjaya. Uwabakisha kentsi ya raru idjaya. Hata wa mwiso. Ngaridjihundrao ni mndru mtoto wa kudhuri tende fulani ndjaya, ndjaya. Ina nge ngaridjuwao ze fadhila zahayo, ridjo rakuriya ile mndru yake safu ya mwando. Hamura djihundra ndo wendji msodjo pvira. ولو يعلمون ما في التهجير. Wadjau, enge wanadamu ngwadjuwao ze fadhila zilio hwenda kabula, oharumwa ye swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri ikao nge ikao na djuwa djindji. Wakati wa djuwa, wadjao لاستبقوا إليه, wadjo fanya mashindano. Heni mna lomeza yetrende inda kabula msihirini, waharumwa swala ya dhuhuri. ولو يعلمون ما في العتمة والصبح. Wadjao enge wanu wadjuwa ze fadhila zilio harumwa ya isha, utukufu wahayo, huiswali djamaa. Ne ze fadhila zilio harumwa ya asubuhi, huiswali djamaa. لأتوهما ولو حبوا. Wanu wadjo hudhuria harumwa ze swala za la isha. Wanu wahudhuria harumwa ze swala za asubuhi, hauzitekeleza djamaa, mbeishwa wanu ngwendao hama mwana mtiti hauramba. Yaani mndru katsuona, mndru katsudjuwa henda, mndru ngerewe, wanu wadjo henda mbeishwa wanu warambao. Sha katsudjuwa ze fadhila zilio harumwa ze swala mbili hizo. Ulawana neze fadhila zahe adhana, neze fadhila zahe swafu ya mwando. E swafu ya mwando ngiyo na fadhila ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazihantsiza wandru wa ndo mbiyo wakentsi harumwa swafu ya mwando. Na waraja harumwa ya makalima mayili yanu. Hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haonesa hamba ukaya, إن الله وملائكته, Mwenyezi Mungu ne malaika wahahe, يصلون على الصف الأول, wo kwadjuma waswaliya na watashiya maghfira na msamaha owandru wakao ntsi harumwa swafu ya mwando wa swala. Yo mongoni mwa ze fadhila zahe swala, zahe oswaliye swafu ya mwando. Sha tsi yo karidjeli djeza na tari, mndru aswali, mndru yasihwa ni narambao hafuma ndze, o mndru ya pvatsu dja yakantsi. Sha ndo lokaya wandru wakantsi, idjaya, e ya pvili yalise. Sha nge wanu wadjuwa ze fadhila izo. Ridjo enda mbio sontsi pia. Harudi haonesa harumwa hadisi ndo djine tsonda imi. Hamba uka ze swafi za kayili, oharumwa wandru waume, الصف الأول. Ze swafi za kayili, oha Mwenyezi Mungu, no he mtrume wahahe ne malaika wahahe, ika Mwenyezi Mungu ye uzionano, oharumwa ho swali, nde ze swafi za mwando, oharumwa wandru waume. Yaani, apvo wandru waume, ze swafi kayili zahao nde za mwando. O wandru washe, ze swafi za kayili zahao nde za mwiso. Nde swafi ya mwiso mwiso. Harudi hadja haonesa, ze swafi za pewu mbi, oharumwa ze swafi mbi za wandru waume, nde swafi za mwiso. Sha nde kanu ngwakusudiyo. Tsi nde yadja retard. Nde yafanya kusudiya tsoka kundja yapvo. Kutimizi yapvo baba nami djao. Wende uvumula. Ze swafi mbi. شر الصفوف للرجال. Ze swafi za shari mbi ika Mwenyezi Mungu ye uziona ha dzitso mbi. Nde ne mtrume wahahe. Usoni mwa wandru waume, nde ze swafi za mwiso, sha nde wala wakusudiyo wake mwisoni. Tsi nde wadja retard. Au tsi nde wadja ule swafi ya mwando yadjaya, ya pvili yadjaya, wakantsi ya mwiso. Sha nde wala tsi wakusudiyo wake ya mwiso. Ne swafi ya shari oharumwa wandru washe, nde ya mwando yahao. Yaani yapvo dje? Yaani apvo wanawashe, eka kwa msili ni wandru waume, ukwafanya kusudi wadoke swafi ya karibu ni wandru waume, sha uka ya mwiso. Djapvo yaka wandru waume, ukwa kusudi wadoke swafi ya mwiso, eka nga wandru washe, sha uka zamani. Apvo iyo alama ya uritia pupa, wandru wadofanya wedja kabula, wedjiyo harumwa swafi za mwando, ya handani, ya pvili, hata hinu mnayi. Washahidi wa hadisi ndo uka, e adhana ngiyo na fadhila nkuu, hata enge ngaridjuwao ridjo bora kuriya, pare badhi. E hadisi ya pvili ya wonesa utukufu he adhana, hadisi yarengwa ni swahaba udjulihaniho Muawiya ibn Abi Sufyan, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤذنين أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Wandru wadungo hadhini, wo ndo wandru wadjo kana ntsingo nde maudu wa kiyama. Yaani tsi ntsingo nde za uwamenya, wadjo ka hadju, oharumwa wandru, wandru wado warango, wala ndo wandru wado wadhini tsawana. Kina uka ngwadjo kana ntsingo nde, yaani ngwadjo wa hadju, namna ikao wandru wadjo ndo waona, wandru we wadjo ka wala ndala ngwado ripara rende harumwa ze djamaa, wele wadania. Ye fadhila, mwengoni mwa ze fadhila zaho wandru wadhini. عن البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtrume ngwambao ukaya: إن الله وملائكته يصلون على الصف المقدم. Mnyezi Mungu ne malaika wahahe, wo kwadjo mwaswaliya na utsaha maghfira na uwatsashiya msamaha, o wandru waswaliyo harumwa ye swafu ya mwando. Waswali djamaa. Yaani, apvo nge ndzo rihimise, irinike himma ya udjo tekeleze swala djamaa. Oke mana ya pvalo ya mwando, ndapvo pvalo na ya pvili, harumwa ezi djamaa. Basi Mnyezi Mungu ne malaika wahahe, waswaliyao, na uwatsashiya maghfira, o wandru waswaliyao ze swafu za mwando. والمؤذن، ne mndru wadhini, يغفر له مد صوته، yo mtsashiya msamaha, yo mtsashiya maghfira, oni pvahanu le dji lahe la waswili. Allahu Akbar. Heni pvahanu le dji lahe la waswili, o wandru waishiye e sauti he mwadhini, randzi miri, randzi magaya, randzi zinyama, udjo wanadamu, uwaswili malaika, ngwamtsashiyao maghfira. من سمعه من رطب، eni mndru mwishiye adhana, randzi pvahindru ya rutuba, ويابس، udja pvahindru kavu. Mana nde magaya, nde kavu. Ngwamtsashiyao maghfira. وله مثل أجر من صلى معه. Ketsu tosha bahi, ngena ze adjiri zaho wandru wadjo msihiri, hasababu ne adhana yahahe. Haina mndru yaswali pvala, bahi ngena adjiri zaho wandru waswali, hasababu ne adhana yahahe. Randzi ndo wadjo msihirini, o msihirini mndru yawadhini. Randzi ndo wadjo he adhana udja msihirini, mndru wadjine, sha hadjo he adhana yahahe. Bahi, ngundo ze thawabu zaho wandru waswaliyo, pvatsina uka wala waswaliyo wapvunguziwa ze adjiri zahawo. Haina mndru ngundo ze adjiri zahahe kamili. Katsupvunguziziwa sha ngundo mfano mwa adjiri yaho wala nikao ndo waswali hasababu ne le dji lahahe. Apvo ridjo taraji. Wana hatru watukufu, walona wakati, wadjihundrao mdjini, wake wandru wadjitolee, wake harumwa misihiri, waloripara. Ridjo taraji, ulawana, ne mashababi, wandjiye himma, dja baadhwi ya midji ikao mashababi ngwaona himma. Kwatsodjitola baadhwi za mashababi, warenge ze nyakati, ula renge asubuhi, ula renge adhuhuri, ula renge alasiri, ula renge magharibi, ngapvo watsorenga piya, piya, piya. Mengi ya mwa ze fadhila izo, yatsi hata wa hayati wa. Ridjo taraji, wabuhe wanazidjana namna iyo ho wakati. Ule no wakati. Haswatan ndapvo hari lwendi, lweneze vacances, wandru watso mwa likoli, wandru watso harumwa mitwalaya, wabuhe wanazidjana warenge ze nyakati yo misihirini, hahundra ze fadhila izo, ba kapvatsi udjuo ezi djo mfaida zini. Wabuhe wandru wao warenge utukufu uwo, ha utekeleza ze adhana, no uripara hwenda uharumwa ze djamaa. Izo hadisi ndraru ngaziritoshao ulawana neze fadhila zahe adhana, Mnyezi Mungu adjo udjaaliya wabuhe wana hatru. Wanazidjana wadjo tekeleza ze adhana zinu ha namna ndjema. Kabla raha ridjaka uziya mlango unu, e adhana inu ikao udja sababu hini. Ukaya, wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallama waka Maka, hafungwiwa, sha kapvadjaka adhani. Hama de mna rikowona harumwa ze kaseti, harumwa ila kaseti ya Risala. Ene mno wadofanya wenda harumwa ze djamaa. E idja ha sababu hindri? E adhana ifardhiwa omwaha wa handani Mtrume swallallahu alayhi wasallam yahadji Makka hena Madina. Na ika isababu yahayo, hama de namna ze hadisi zaripvenuliya, irengwa na hadisi ya swahaba upara Nafi', anna, la, woyi tabi'i, anna Ibn Umar kana yaqul. E swahaba udjulihaniho Abdallah ibn Umar hado hamba, pvahe Nafi' yeshiya, yaka maula wa haima, ani hama mdjahazi wahe. Apvo kadjaka swahaba sha ka tabi'i. Hamba ukaya, كان المسلمون يجتمعون, e maislamu wado tsanganyiha, فيتحينون الصلاة. Wefanya, wekiasisha wakati wa swala, washinda, wehendo msihirini, wondoka wala wakati hudja. Pvatsina kawa paro. وليس ينادي بها أحد, kapvatsi mndru yakaurumiza. فتكلموا يوما, usiku, ngapvo baadhwi wazionesa, eba nunga djodo djo, djamani dje. فقال بعضهم, baadhwi yahao wamba, Ibn Umar ne wamba, اتخذوا ناقوسا مثل ناقوس النصارى. Narifanye kengele, hama ne namna ema wanaswara wakurema nkengele, kama ndo harumwa ze djamaa. Narirenge mna kengele rikaze, ndo rema. Dje namna wanaswara wakufanya. وقال بعضهم, baadhwi za nyonga. Nyonga. Udjonga, au mridjo, ridjo vuziya, au pada kome, hama ne namna mayahudi wadofanya, nurenge mayahudi wavuziya hama pada kome, lila waledji. فقال عمر. Sayyidina Umar harongowa ye namna inu hamba, أولا تبعثون رجلا ينادي بالصلاة؟ Eka mtsobeha mndru yahima yadamba الصلاة، الصلاة، الصلاة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, wakati ndo ula uwo, Mtrume harongowa hamba, يا بلال، قم فنادي بالصلاة. Hima, urumize wandru wambiye ka, الصلاة. Uparo wandru wadjo swala. هم جزر القمر. Bilali, Ibrahim, ifanyiwa sharia, isuniwa randzi ndapvo, omwaha wa handani, Mtrume yahadjiri, ukaya yo sunna wandru wahadjiri. Wandru waadhini. وعن عبد الله بن زيد بن عبد ربه. Harumwa hadithi wadjine, swahaba udjulihaniho Abdullah ibn Zaid, قال: لما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناقوس ليضرب به الناس. O wakati Mtrume yaamrisha wandru wadorema nkengele kabla he adhana ulazimishiwa. Wandru wadoparana udja harumwa ze djamaa. طاف بي وأنا نائم. Oye Abdallah ibn Zaid ibn Abd Rabbah, ngapvo mndru yazunguliya na mi rukuuni. Nge harumwa uzunguliya, uzunguliyo. يحمل ناقوسا في يده, habaliya mridjo, au habaliya mbahindru, habaliya kengele. Na mi ngami rukuuni. فقلت: يا عبد الله، أتبيع الناقوس؟ Bo mndru mwa Mnyezi Mungu, ekutsuhuza enkengele iyo? قال: ماذا تصنع به؟ Inu uifanyo? قال: قلت، فقلت, tsamba uka, ندعو به إلى الصلاة. Ridjo paro wandru hwenda waswalani, kangana dori swali djamaa, ridjo parana. قال: أفلا أدلك على ما هو خير من ذلك؟ Entsi uhambiye za kheri za ufanya mdro parana hwenda waswalani, itsondo udore makengele. قال, hamba, تقول, ngamdjo hamba, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر, hata mwiso he adhana. Hadi hamwambiya baada mna muda, eka ngamkimuyo, ngamdjo hamba, الله أكبر، الله أكبر, hata namna he adhana, he ukimu. فلما أصبحت, hodjo hapvo tasi, wana sahaba ne wambo, ho maru hapvo tasi, أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, tsidjiliya Mtrume, فأخبرته بما رأيت, tsimwambiya zila naona masiku, nizo nambilwa. فقال, Mtrume hamba, إنها لرؤيا حق إن شاء الله. Iyo taabiri ya kweli ho handza ha Mnyezi Mungu. فقم مع بلال, enda waone Bilal, uhime we naye, فألق عليه, umre imla, ما رأيت, zila waona, umwambiye zo waone, namna sauti ndjema, ye udjiba mirongoo, raha nawe. فإنه أندى, ba Bilal, yena sauti ndjema, منك، أندى صوتا منك, ye udjiba mirongoo raha nawe. فقمت مع بلال, ola sahaba ngam katsende, tsimira Bilal. فجعلت ألقيه عليه, ngam حي على الفلاح. Hada beli tsena. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Beli limna ya dhati. Hayina usiku yambao kado ntsanu. Yo aibu hatru si maisilamu. Yamba mndru katsudja uwadhini. Yo aibu. Iyo nde namna he adhana, e swifa yatekeleziwa, na ne mndru yaona, mtrume yamba ka iyo taabiri ya kweli. Amma ho kimu nde namna iyo. الله أكبر، الله أكبر. Takbira zo mbili badala ya nne, za he adhana, ho kimu ngodjo na mbili. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله, kado ndzima badala ya mbili harumwa he adhana. أشهد أن محمدا رسول الله, ngedjo ndzima badala he adhana, adhana mbili. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Ndzima ndzima. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. Ya pvili mndru pvili mna iyo. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. We mwana wo somohe ya pvili. Hadi ka ungani. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Weke mkamba kadi. Sha mramba قد قامت الصلاة. اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك.